Di dunia ini, ada pekerjaan yang dianggap paling menjijikan, bahkan di luar negeri, gajinya bisa mencapai 30.000 dolar per bulan, tapi tetap saja hampir tak ada yang mau. Pekerjaan itu adalah menguras limbah toilet pesawat. Mungkin kamu pernah penasaran, kemana perginya air kotor dari toilet pesawat? Sebenarnya, semua limbah itu disimpan dalam kantong khusus di dalam pesawat. Saat pesawat mendarat, kantong tersebut harus dikosongkan. Disinilah para petugas pembuangan limbah bekerja. Mereka menyambungkan pipa khusus, lalu membiarkan limbah mengalir keluar melalui saluran itu. Kebanyakan orang tidak sanggup melakukan pekerjaan ini, meskipun gajinya sangat tinggi. Kalau kamu, apakah berani mengambil pekerjaan ini?